20 Minute isiXhosa presents. Molo bhuti, yithi molo ebantwaneni. Molweni bantwana. Namhlanje sifunda ngemibala. Nilungile bantwana? Lithini igama lika Zuba ngesiNgesi? Zuba. Uchanile, blue. Kwaye lithini igama lika Bomvu ngesiNgesi? Bomvu. Uchane kakhulu, red. Ngoku lithini igama lika Mthubi ngesiNgesi? Ubi. Uchanile, yellow. Kwaye igama lika luhlaza ngesiNgesi? Luhlaza. Uchane kakhulu, green. Kwaye lithini igama lika pinky ngesiNgesi? Pinky. Ilula, pink. Futhi igama lika orange ngesiNgesi? Orange. Uchane kakhulu, orange. Ngoku uyawazi imibala ngesiNgesi. Hamba kakuhle bhuti, hambani kakuhle bantwana. Sobonana kwixesha elizayo. Bye.